Junior Research Fellow nupi ama hat pada sianaba ani maral leire lapthokre. RINS ki Pathology Department ta Junior Research Fellow oina leiramba nupi ama ijat manghalaba matungda hat ki ba thodok ta sianaba mi ani ngasi Session Judge Imphal East Maibam Manoj Kumar na maral leire haina lapthokre. Court na maral leire haina lapthokraba mi ani adudi Khetrimayum Biju Elias Holendro sehin kunthra manga. Apokpa ibochau leifam Thobal Khetri lekai hojikna irilbung thongkhong da leiba amasung Toijam Thesas Elias James Bond Elias Aboy sehin kunthra mari apokpa Jugindro leifam Thambal Khong Sabal lekai aduka ko na case asida maral leitre haina lauthokraba nupa adugi mamingna Thodam Jiban sehin kunthra mari apokpa leikhidraba thoiba kawi irilbung macha haldagini Makhoi ahum ngasi video conference ki khuthangda sathakiba hearing aduda Sajiwa jail dagi yauki Case asi makhoi ahum gi mathakta leikhidrabi gi apokpana irilbung PS ta in 2013 da tawrukhiba report amada yumpham oirga satharkhibani report adugi matungina victim adu in 2013 gi March 3 da yumdagi thokhibadagi thiba khangdana leirakaba matung tha adumaki manga da basikhong longman bilakon da sina phangkhibani Case asigi Iona investigation chatharpa matung sahi adugi October 1 da Session Judge Imphal East da charge sheet pikhalaki Prosecution na makhoi gi maral adu puthokna bahona bada prosecution witness kunthra manga amasung document amadi atai polam chamaga kunthra ni thoi kota puthoki court na nakal animaki warol kup na taraba matungda Biju amasung Thesas na victim adu izat manghalaba matungda khauri lahatuna hatkibani haiba khangbangamki loinana Thodam Jibandi crime asida maral lei haibaki chapchawa khudam changdam phangkhide Aduga Biju bu court na section 120B criminal conspiracy section 302 section 376 ki makhada maral leire amadi Toijam Thesas na section 120B amasung section 302 gi makhada maral leire haina lauthoki court na Thodam Jiban gi mathakta karigumba maral amata puthokpa yaba khudam changdam amata phangdabadagi mahaki mathakta siriba maral sing adu kopi baga loinana mahaki bail bond adu kaktuna mahak puthado khinaba khanganki Court na maral leire haina lauthokraba Biju amasung Thesas pu kari karamba sairak pigadage haibadu lauthoknaba tha asigi taramapanna matam lepkhre aduga topa pawmana Chinese study amana COVID asi India dagi hokhibani hairambadu handokre study amana ngalingei da miyoibada novel coronavirus handokpa horakpasi Indian subcontinent dagi sandorokpa horakpa oiramba yai haiba handakta medical journal The Lancet Global Time gi claim adu preprint platform dagi handokre Global Times na hai study adu ahan bada November 13 medical journal Lancet tagi preprint platform ssrn.com da post tauki adu article adu handokre Chinese Academy of Sciences CAS ki makhada Institute of Neuroscience ki staff amana Global Times da study adu platform adu dagi handokre haibasi confirm tawkre study adu Shanghai da based tawba Fudan University amasung Houston da leiba University of Texas da based tawba CAS ki makhada Institute of Neuroscience ki researcher singna sathakibani Early cryptic transmission and the evolution of SARS-CoV-2 in human host haina mingthonba preprint study aduna Wuhan da laisar si sandrok tringei tha ahum mari gi mamangda miyoibada novel coronavirus longnarakpa si Indian subcontinent dagi horakpa oiramba yai haiba wafam thamkibani Global Times na hai ssrn.com dagi lokthokiba si karisu ngakningai leite Researcher singna makhoigi study adu satharakpada data watna collection tawromba natraga waroshin adu lakna bahona bada matik chaba khudam changdam leitaba oiramba yai Piba madu da makhoigi study adu handokhibani haina Beijing da based tawba public health expert amana Global Times da haiki mahakna hai malemgi akoibada virus ki horakpa masi khangdoknaba thibagi thabak asida masigi study ama handokhiba asina scientific question da aruba ama oiragi Masi irai laiba thabak ama natte amadi malemgi oiba mateng yaudrabadi masigi waroisin ama piba haibasi awaba ama oigani paper adu matamaduda preprint version ama oiki amadi review gi process tawgada wali matang asida handokhiba asina study adu gi phal adu makha tana yengsin ba wali haibadu takle haina expert singna haiki aduga top pawmana Govindas Konthaujamna MPCC gi president oire luraba tanphamda thodang sinarakba haibasi taraina lode Govindas AICC All India Congress Committee gi General Secretary KC Venugopal na press ta thadrok paserol amada Bishnupur Assembly Constituency gi MLA Govindas Konthaujambu khudakta gi MPCC Manipur Pradesh Congress Committee gi anoba president oire haina lauthokre
Bishnupur Assembly Constituency dagi tam tarulak MLA oina mai pakraba amasung tongan ba government singda cabinet minister oina ahumlak saruk yakraba amadi CLP haibadi Congress Legislature Party gi chief whip su oikraba Govindas Konthojamna hojik MPCC gi president gi thopuriba MO Kendro gi mahut sillagani MPCC gi nauna president gi thopurakhraba Ningthaukhong Bazar Ward number 2 dagi Govindas Konthojamga pokna pham pausi gi paumi singawari sanabada mahang hai hojik India da Congress ki luraba tanja asida AICC na Manipur da Congress ki anoba mayol chongna bagi damak sinarakli ba thodang si taraina laude tasengna asigumba thodang si asoba signaba mani haina lawi State asida sahi tara manga thangnana government pairam laba Congress pu mapangal kalhan nabagi damakta sinarakli ba thodang si masak khangbaga loinana party sigi mapangal kan khan hanabagi damakta miyam gi wakhalon hana khangba mathau tai miyam na kari phauri bagi haibadu khangdok laba matungda Congress ki leader sing amasung party sigi na ha singa tanaraga AICC gi pautak logduna thabak tawna ba honagani haina Govindas na phongdokli Govindas na hai mahak masadi organization gi gyan mapung phana leitriba misak ni haina lawi adubu AICC na asigumba thodang asi mahak kumba misak amada sinaraga party asigi mapangal state asida kankhat hanba ngamgani haibagi thajaba leiriba si mangdana ba honagani AICC na sinari ba thabak sing thabak to onthokba haibasi mahaki maphamda sinari ba thodang asi thabak to onthokba aduni Manipur Legislative Assembly gi mikhal naksilak pagaloina na lakadori ba mikhal da Congress na amu hanna government pairak na bagi damak kari asa tawbage haina hangbada Govindas na hai mikhal matam naksilak le hairabasu hojikki oina hariba wafam aduda wa kangthokpa haibasi aruba amani wafam aduda hojikki oina di mat piningdri mahak na hai grassroots level da Congress ki foundation asi lengdana leiri hairabasu Congress na government pairam ba state kaya ahong ba pambadagi lengak paikidre masimak Manipur da su thokli BJP gi yamna mapangan kan ba matam asida party sigi government na kari ahong ba purak khrabage haibasi miyam khangna naina ba mathau tai state asida su BJP na sahi mari rom government pairak pasida kari ahong ba amasung chaukhat pa purak khrabage haibadu soidana leiramgani madu naina duna party sigi grassroots level da leiriba worker sing amasung party sigi leader sing ga tana duna kari tawba yabage haibadu khangdoklaba matungda yumthong khudingi thongjin da leplubo mathau tai haina MPCC gi nauna president khallaba Govindas Konthojamna phongdorli aduga top pawmana pung kunmari da ani leikhide case yankhai mari khak hengelaki haukiba pung kunmari da covid positive oiba mi ani leikhidaba loina na state asida covid-19 laisatta leikhidaba mi gi masing punna sahunga kunthra humdoi sukre ngarang numidang wairam pung manga phawda Churachandpur district hospital da district asidagi sahi humdra manga surba nupa ama masung Jenims hospital da Bishnupur district tagi sahi yankhai surba nupa ama leikhidre COVID-19 common control room na thadrok paserol amadadi state asida COVID-19 gi laisatta leikhidaba mi gi masing asi haukiba pung kunmari da Rims amasung Jenims hospital da leikhidaba ani adu tharga sahumga kunmari ni haina phongdoli haukiba pung kunmari da Jenims da manga Rims da ahum Imphal West da ani Mothers Care da ama CMC da ani SM Diagnostics da ani Sijo Hospital da taret Raj Medicity da manga Thobal da ama Churachandpur da ama Ukhul da ahum Tamenglong da taret Technopal da ama Chandel da ani amasung Bhavina Diagnostics da taramathoi punna mioi yankhai mari COVID-19 positive oire haina confirm tawki state asida pung kunmari da anoba positive case samagi makhada hengelakpasi tha ahum longi matungda handakisina hanbani mamangda nongmada anoba case manga khaktamak hengatpa yauki June 8 ki numidang waram dagi June 9 ki numidang waram phawda subna tagi anoba case manga khaktamak hengakhi adubu matung tarakpadadi numit khudingi leptana hengelakduna nongmada anoba positive case samri gi mathakte hengatpa phawba yaukrabani hojik tha ahum lomsi numit khudingi chamagi mathakte hengatuna lakpani ngarang su Central Armed Police Force ki ani yauna chamaga taramapan hengelakhi haukiba pung kunmari da hengelakhiba positive case yankhai mari adugi manungda yankhai humdoi masida nupa kunthama thoi amasung nupi na kuni thoi na general population gi ni aduga amana CAPF personnel ni general population gi mi yankhai humdoi adu Imphal West ki tara taret Imphal East ki tara mari Thobal gi manga Bishnupur gi ama Kakching gi ama Ukhrul gi mari Tamenglong gi taret Chandel gi ani amasung Churachandpur gi ani ni makhoi loina mak travel history leitaba ngaktani haina COVID-19 command control room gi serol amana hai haukiba pung kunmari da home isolation dagi Mogdra manga Rims dagi taret Jenims dagi nipan Unako dagi tara Sijo hospital dagi nipan RD wing dagi ahum Padmaratna English school Kakching dagi tara TK Ukhul dagi manga Raj Medicity dagi ama Thobal dagi ahum amasung Bishnupur dagi ama punna anaba chamaga yankhai ni thoi discharge tawki hai COVID-19 command control room gi serol sna hai IDSP haibadi integrated disease surveillance program gi report singa chasinaraba matung de state asigi apunba positive case masing asi lising kuntaret ka chani sukna mapan yore discharge tawkiba anaba masingna punna lising kun mari ga chatret nipumapan ni discharge tawbugi changcha da Mogdra dasmik mapan ani yore
नुमिदांग वायरम पुंग मंगा फाउबदा लेखिबा एक्टिव केस मसिंगना लिसिंग अनिगा चामगा निफु तरुकनी हाइरी। अरोबदा पाउबिलाई न्यूज रीडर की वीडियो बु येंबिरिबा खुदिंगमकपु थागतचरी।